is tír an ógé. Agus ní raibh an cinenne dhéúach tru blian ó hin. Agus cé go bhfuil bóthir fada taisteilta agus tá anadul chun cín déanta acu tá bóthir fada fósta taistealacha agus tá in átain ní si go for lehan ach in átainna tá teannas fós le fáil. Agus in átainna nuair chuann tú ceisteach riine mar jouler an UK Rwanda Bill tá imní orthú Rwanda is stig sa tír agus lasmuigh an tír go mbeoch méadú ar an teannas son maidir le daoine a chuirt daoine a bhí a hastal chuig go dtí sasna ó trefna difriúla timpeall a Africa ó tíortha eile ar mar hampla an Congo atá cuimhlint le Rwanda hena hain raig gotí an tír an san gotí Rwanda go mbeoch méadú ar an teannas son le trefna difriúla. Éanú lá déag de bhhealtaine bíle Pieta agus Electric Ireland The Darkness into Light. Clóraigh agus bailí airgid le cosca chur ar aon warú ag darknessintolight.ie.